Bu kudukta sancıları da sakalda jasıralmaydı. Ниеттегі сасығын иектегі сақалмен жасырып жүргендер көп. Маған сіздің басыңыздан сөз асырмай, бас алсаңда жасырмайтын бір беттелігіңіз ұнайды. Жүрегіңіз күпті болса, жазармыз. Көңіліңізде күдік болса, басармыз. Muhammed Khan'dan yaxşılıq xabar akeldim. Jau bolıp jağadan alıspay, ağayın bolıp tabılsaq deydi. Sen tılıştıkın jarısım dep kelgen sayın. İzin soğumay. Soğus bastalat nedir o? Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Kasım Sultan. Assalamu aleyküm. Yaxşı mısın? Assalamu aleyküm. Bağırın adık Sultan. Soğusta şehit oldu. Kara jamılganıma 7 yıl. Kaşanda kan izdeytin soğusmar erkekler bitimdeytin unutup ketetini kalay. Soğan karaganda karal şapan yığımdan tüspeytin şığar. Körgede, körgede şol şapanın köngüniz kelmese Muhammed Khan men bir patuaga kelersiz. Жүз мың ұлысты жалтақтатып, жеріме көктеп күруді көксеп жүрген Мұхаммадқа болсын деп айтпадым? Жоғалды шұғыл алдымнан алдырғы туға келдің бе? Қара жамылған қатындардың санын көбейткім келмей. Олдыңыздан шыққаным рас. Мені зорлаған ешкім жоқ. Енді сіз де қорламаңыз. Қарыз сұрағандай мына хатты Мұхаммадтан әзер сұрап алдым. Күн бесеңіз енді ол қарап жатпайды. Қарсы тұруға бұл елі түсіңіз батпайды. Мен оны мен 11 жыл соғыстым. Сұғындыға суында тас талқанын шығып, созақпен сығырақта қашып зорға ұқтылған. Енді сол қалаларды тағы да басып алған отыр. Сол ғана ма? Әмір темірдің жұрты Самарқан пен Хорезімді, Тохилистанды, Қандағарды, Астрабат пен Хорасанды да басып алды. Бәрде оған қорған емес, менің алдымда оның жолы болған емес. Ақиға дейін жесірмін, қаралы шапан, кебілім демеп бедім. Тағы бір Султанның басын жұтқым келмейді. Шынымды айтсам, сарғарын тартқан ұрғашының төсегі төре түгілі төлеңгітке де жылу бермейді. 29-ында төсектен суыдым десеңде, 40-тың 9-ына дейін бала табасың. Оның үстіне сен менің жесірімсің. Мен сенің әмінгеріңмін. Қазақта аға өлсе, әлім ұрагер. Қазақтарда шында хахам зом бормеді. Болмаса
балгызабыз. Бәсе. Қазақтың данасы да қарасы да төрт қатының төсегін суытпай тоқтамайтын содан екен ау. Ендеше. Анда барып отыр. Енді мені қинамаңыз. Мен сізді қасіреттен құтқарғым келіп еді. Сіз тағы да тағдырыңызды өзіңіз таңдадыңыз. Жауабыңызды естідім. Енді мен жолдан қалмаймын. Қамшылап тақтан қоп түсірген шығарау. Ал қамшылап таққа отырғыз дегенді естіген жан бар ма екен? Немене? Саған ұнамай тұр ма? Осыны баяғыда істеуіңіз керек еді ғой. Ha, sen әлі осында ма едің? Бұл жігіт екі жағдайда менің тілімді алмауы мүмкін. Әуелі есі кетсе, сосын бақиға өтіп кетсе. Ал үшіншісі? Үшіншісін білмедім. Балбалтастай бақырайып тұрсың жаман. Жоғалды төртінші себеп бар ма? Құзырбек Бекзадам. Мен де қатын алсам деп едім. Немене сенің қатының жоқ па еді? Біз мыңдың атын сұраймыз да бірдің затын білмейміз. Іш қатпарында не жатыр? Өтінем деп тұр ма? Өлтірем деп тұр ма? Олардың өсегін аңдимыз деп жүргенде төсегін кім санапты? Сонда таңдағаның бар ма? Бар. Аса құрметті Нагир ханымға еріп келген қыз. Гүлбахор? Иә. Иә, аса құрметті. Нагир ханым, солыз. Ха, оған менің билігім жүрмейді. Ол кім емес? Мұхаммед ханның сарайынан маған еріп шыққан Жолбике. Әгер көнсеңіз, хатыңыз болуға жарай. Мыңда бір рахмет. Аса құрметті Нагир ханым. Жарай. Гүлбахор!
Қайып берсе адам. Белгісіз біреудің есігіңізді күзеткені 3 күн болды. Түріне қарасам, дана секілді. Ал киген киіміне қарасам, дуана секілді. Батырдың да осал жері қатын екен ау, ә? Жоға шапқанда мойын бұрмайтын бетпағым қатын дегенде қырып тұрады. Экзотам. Жа. Дуана дұшпан емес. Кебін киген мыстан болмаса шақыр. Құп. Құрметті Бекзадам. Оңаша сөзім бар. Дуана мен оңаша тұрмақ, мұшақ басында да сөйлеспей. Таразда алғанда сен жүз бас едің. Созақ шайқасында айғас қарым арнағы мерт болғанда астыңда қатымды беріп жаяу алғансың. Мен сені мақида шығар деп едім. Мына түріңді көріп танымай қалдым. Шекпеніне кіргенше шейіт кеткенін жөнеді. Сарыарқа мен Самарқанның арасында Мұхаммадтың жендеттері жынады. Жансыздар жыртылып айырылады. Қазақпын деген ұрғашта түрілмеген етек қалмады. Қайрат көрсеткен пендеде дүрілінбеген еркек қалмады. 10 жыл соғыстым деп. Айдасманға шығарғандай, алшынна түсіп сен жатырсың. Айдың күннің аманында, ал жасқандай албастың кейпінде, мына мен жүрмін. Тебіңде тер төгіп, белуардан қан кешкен қазағымның даласы, тағы да Мұхаммад Шайбанидің табанының астында қалды. Қазақ деген елдің аты барда заты жоқ. Қазақ қағанаты, тағы да құлады. 10 жылдың бодауын алған еншіміз. Осы ма? Қағанат құлады дейсің. Тақ тұрған қаның бар емес пе? Қаным. Қаным мұрындық. Қарайып отырған емес. Арыс пен арқаға дейін айшылық жолда. Ат байлап түсер ауылда жоқ. Тігерге тұяқ малда жоқ. Шұбар далаңда шұбыраған шаңғаны жатыр. Ел тұрмақ. Иттің арты тыр кетсе, тырағайлап шаба жөнелетін Тарақ Ахмет Сұлтанды да тиіп ұстай алмады. Ол неме? Самарқан мен Бұхараға жорық жасайын деп қоқаңдап шығып еді. Мұхаммад тасталған етіп қалың қолымен Сырдариядан өтіп кеткен жоқ па? Мұрындықта бүгінде мұрында жоқ. Мұхаммадқа қызымды бердім деп, көш көрген күшіктей, енді қыз соңынан Самарқанға көш келіп отыр. Сонда тұтас бір халықтың тағдыры не болмақ? Тым кеш, жарқыным, кеш. Ештен кеш жақса. Сонда маған не қылды демексің?
Kazak emes misin? Kazak ekeni biraz. Bırak kan emes ben. Sağın gerek. Takbede. Hadi. Buna kazak degen kalıptan köngülün katbede. Soğuz ben dünyaya gelgen kazak. Soğuzdan kaçmaydı. Umuttun mu? Biz daha bunu kayırdın özü kişiden kaytarıp ustay almağın. Onun John Kuhan, Şayk Kaydar Şayvani de kazaktı noktalayımın de özü basın özü almağın. Yende Muhammed Kaytan Ayza götürdü. Sasamız var. Bolmasa onu tovdan asıp kaşamız var. Sonda ata John Kalmak'ın koltuğuna varıp tıkılmazsın mı? Bolmasa yüzüğü jorta güretin, şırşıttın altına varıp çıkılmazsın da. Oylan. Oylan Kasım. Oylan da bir şişimde gel. Katın göbeydi. Katın göbeydi. Balandı göbeydi ben. Odan kazak ösmeydi. Altay men. Atıraudun arasını toltıratın. Küйтілемейтін, үйтсен дөндемейтін, көм пысқара қалқың бар. Оның да бүгінде төрт құбыласы жалаң аш. Алдында алпа, артында жұрқата жоқ. Сардары бордаққа байланған соң, сарбазы алабажақ киініп алып асты боп жүр. Мұхаммат ұлы тауға басып кірсе, басқаша сөйлейді. Өйткен оны сөйлететін 80 мың қол. Оған қоса көш бел атты, өзбектің оңы қылшы бар. Жетер! Сен осы аузымызың жоғалды, жансыз мұсың? Мұрындықтың жаназасын оқып, Мұхаммадтың қасынан жаңа шыққанда айтсаң. Дуанда не болмайды? Дуана қайда бармайды? Көрген көзде, естіген құлақта жазы жоқ. Тыңшы десең де, мінші десең де еркін, алам десең, мінекей бас. Бәл! Жасыл! Өскерлеңді өзің шаппайтын шығарсың. Қасиетті қалбақтың арқасында басым аман қалды ма деп тұрым. Қасиет қалбақта емес, басында шығар. Жаманға қалпақ кигізсең, басқа шығар. Осы ұмытпасаң болды, бауырым.
Кім? Жауыз оны бір аман алып шығып ед. Ақыры мен үшін жарым беріп тыңды. Салтанат пен жерлендер, асына жеті жылқы, жетпіс қой, құрбандыққа шалынсын. Бар. Қозақлардың киесі сізсіз. Отбасының иесі менмін. Султан сарайында керіліп жүре алмаспын. Оңашада болмаса беріліп сүйе алмаспын. Алдымен отау тіккіз. Қонақ қасында болсын. Қонақсыз ордаңа құт қонбайды. Султан сарайы көрінген бас білетін базар емес. Елшігім, тынышығым, жақының кім, жат кім, жаушығым, жансыз кім. Мұны білу үшін үш күн керек. Осының бәрін үш күнен соң менен білерсіз. Бірінің бетін бер қаратарсыз, бірінің елін ар қаратарсыз, бірінің басы кетер, бірінде көп болса үш күндік асыңыз кетер. Әлде... Мойынсыздың жарым қызметін маған қимағаныңыз ба? Айтпақшы, астында қатыңа, қойныңда қатыныңа сенбе деген екенсіз. Қозақ екеніңізді ұмыта жаздаппын. Естідің бе, мойынсыз? Гүлбахор? Сен бұйырда қаттан үйрапсаң. Қолыңдағыны ма? Қызыр бейсен жайын бұл-бұл. Мұхаммад ханның қасым сұлтанға еберген саламы. Сәлемнің қаншалы салмақ бар екен көрепші. Қаншайым. Сыйдың иесі бар. Башқан кіне қызықмас болар. Йоқ. Сыйға да сыншы бар.
Bana çoğu kızdırdı. Hiç kimin katısı yok. Kaçmamız. Sen de jırttın kaksın bölüp berüge. Jarap kalp berdin yaramaş kım. Joğal. Bu ekenim raz. Biraz sızık mez. Kalma kalmakta kalmak. Kalsın! Kalsın! Joğal! Kalsın! Bakın! Ал енді не тұрыс? Іске көшелік. Сен. Сен мұрындық қаттан. Тақтықыдым. Бейлік. Қасымға көші деп қалыққа жар салсын. Егер осын істемесе, мен өзім барам. Бар. Сен. Sen Samarkand'a, Muhammed Kıttan, sır boyundan ketsin. Kazak'tın butası durmak, sırdın butasına kol tigizmeytin bolsun. Eğer osun istemese, turatın yerde, men aytam. Bar. Sen. Jeteun, el işin attarasınlar, meset taşken, bir gana taras. Түгел көтересіңдер. Жау келер жолда адам тұрмақ аңғалмасын. Тігерге тұяқ табылмасын. Өзіңді бұралмасыңдар. Жолдағы біткен құдықты киізбен жауып, үстінен құм айдап жіберіңдер. Ұлы тауға жетем деген жау болса, қайтып елін таба алмай, ұлып кететін болсын. Жүздіктер, сардарлар, мыңдықтар, Сақытай сай тұрсын. Бірақ менің бұйрығымсыз жауға салмайсыңдар. Бұл жолғы шайқас Алдау мен Айланың жүз қылышқа бір қылыштың сайысы болмақ. Барыңдар. Мойынсыз. Ордан осы маңдағы қарашасы бар, алашасы бар. Үйлерді түгел жығып сатқал үшін апарып түгесіңдер. Жау жақындағында тілі түшқан қалдырмай алып шығасың. Бар. Қадірлі игі жақсылар. Енді ала елге толар. Бірақ ел болу үшін жігер керек. Жерім бар деп қаңғыра беруге де болмас. Қаңғырған жұрт халық емес, тобыр.
Halk bulu üçün kağınat gerek. Kağınat bulu üçün zan gerek. Halk zanğa jüğünbese ol kağınattın azamat yemez. Han halıktın kiyesi, halık yerdin kiyesi. Ekevi de zanğa jüğünedi. Tülmüsün bar, tirşiligin bar, äskerin bar, älümetin bar. Bärin bir uusqa jıyıp kelgende, otbasıñdan otanıña deyin, bir gana zaŋdı üytügün kasqa jol men jüresiñler. Mına men salgan kasqa jol ne? Ханның бүйрөк боюнча. Бүкүл орданы карашасы мен шатқа төрүнө барып тиккен эдик. Бизде тауга тыгылып деп ойласа керек. Жат колу бирден барып басып кирди. Ия. Аптыкканыңызга караганда, ханның башына чаппаңга окшойсуз. Ханның басын карашып койду. Энди ше кимге асыктыңыз? Акеме? Хабар берүүгө. Сүйін шоғашада 30 мыңдай әскер бар екен. Негізі тәзіктер мен Бұқар жөйттері. Ал одан төменде жатқан аузында Абайдулла сұлтанның атты өзбектері. Нағыз қан құйлы сарбаздар солар. Сүйін шоғаша кәнезектерін етіп білген екен. Жеңісін тойлап жатыр. Ал өзім... Өзім ондан ұят тұрсын. Сіздің жолыңызды тосып. Маған осы жерде сізді күттіп бұйырған. Кім? Кім? Кім хан? Хан бұйырса, қараңды батырады. Ханшайым түсіме кеп төсекке шақырады. Таула соғысса, арасында шыққан өледі деген. Қыс уақытта ялғыз қалды. Хан қорғала еш кеме. Ялғыз қалдым. Бұл бақыл. Мен сені енді бұлай өзіңде сезетін шығарсың. Сезем. Бірақ арқамнан үкіні берме. Мен башқа босағаны көрмесем деп өдемеспін. Қараның қолансыз асыған қолтығына кірмесем де, қамқалы хандардан құрылаған емеспін. Мен өзімдей жалғызбын. Мен өзімдей біреудің байлығымын. Мені сүйген ешкім жоқ. Мен де ешкімді сүйген емеспін. Бұлқо! Егер, мен сүйсемші.
Bu ne? Mırza, bu Bektin Selim. Bektin? Bektin. Murundu Khan'ın elçisinen. Buna Selim yok. Selim geçmergeniz. Kas düşmanımın degeni mi? Moyensiz. Kasım Sultan'ını öldü. Şunda men sağan hotum bol. Moyensiz. Kasım Sultan'ı öldü. Gülbako! Etmesi ben şok. Beni şok kılat. Moyensiz. Kasım Sultan'ı öldü. Şunda men sağan hotum bolam. Moyensiz. Moyensiz, Kasım Sultan'ı öldür, etmese men jokpın, jok kılat, moyensiz. Kazakka katın kımbat. Halkka khan kımbat. Men seni özgüge korkulganşa Sultanın ordası geldik de birden basıp aldık. Basıp alganımdı körüp durmun. Sultanın özü kayda. Hanım, zeres uçkan kazaklar üylerinde çıkmasından asudun arjağına bırak kulak. Dalanın arlan deyip şükür sultanımız az olsuz bulup çıktı. Yesinde jiyalmayı jatkan çıkar. Arlan! Azuğun korsaktan yok. Hanım. Sen zengin de toy toylam jatkanda. O tuğlat bay bağızdağdın amalını oylam jatkan şıkar. Kudayga şükür. Ubaydolla özü gelip kakpanga basın sıkmaptı. Hazır. Mına taudun her bir tasında, her taldın tasasında bir bir kazak senin baskan izinde kalp çivermi andı batır. Yemini de. Tüvelde hesaptı tüzep. Eskerde birin kaldırmay. Şakkaldan alçındır. Kes! Kes! Şıldan! Hanım, kuzur bir hanım. Ana jakta. O jakta ne oldu? Kasım Sultan'ın askeri
Ubaydullah Sultan'ın tuz sırtından gelip tığ, tiz, şatkal ne olsun diyecek sırada. Ne? Aykaç yürüp yatırma. Yok, Özbek kılıçından dım kalırken yok. Bırak bari bir biz jengemiz, jengemiz kaniyem. Kasım şehir sıra katına kalk bola koymaz. Ajal semizler onun ömeğine kadalayın deyip durun. Al jengirgen günde de. Jengistin oranı men, Kur'an'ın şapağatı men gömülmek. Al men jengen günde de. Karu asınıp gelip, tavım yığılıp, kara jamılıp kayıtmakmın. Ayırmasın şehaniyem, berbir ol ölüt. Men ana, hadal şaykasta, hadal jeğüm gerek, hadal! Kedek şıkkı. Aksiyek namısın korlauğa, hiç hakım yok, yok! Hızır bir kaniyem, jeğistin tağdırın şeşeden, şeşirenin kılama, tavayık son kolunda. Kaniyem, ağızın altın men gep desen arjağında kakırık jütkistan'dan kılıkta berer. Tarihtim sözümüz yazamız. Kaniyem. Men ala adal jeğüm gerek. Adal jeğüm gerek. Süyünşü koca atlı jasalı dayında kütüm otur. Türkistan'a atlı adamız yürüm güçlü. Kaniyem. Kaniyem ha. Cezire kaydayın. Şükür. Osman, yende Türkistan'ı biz ahiretke attan atın çıkar mısın? Hamad. Kasım. Keşir Muhammed. Sen beni Hıyvan'ın monşasına şakırmadın. Sancılgı boyrandan olmalıp çıkalmadın. Sati bugün sötü çıkardık durma. Yesesine kandaş olmadan yok kız mı? Ben osıgan da toyup oturman. Tevbe'ye gelip kapısın. Basketkenen bak tapkan kanda, kan geçkenen hayır tapkan halıktı görgünüm yok. Öykene soğustun. Akıldısı da, akırgısı da bolgan emez. Sok! Bağırım. Bu aramızdaki akırgı soğuz. Akılga gönsen bitiştik. Akınak olsa men at suut boyturup, Hıyvan'ın onşasın barıp köretin çıkarmın. Kasım! Men öz yerimde oturmun. Bol babam Abu Al-Hayr'dan mekene. Mine! Özbek ulusunun tağı da osunda tur. Bunda ne oturman? Ulaşmasın. Karındasın uayımı kabırgağa batmasın. Ağayın! Birin biri satmasın demedim. Ulu Turan'ın tutaştığını oylap, ulan gayır jer alıp bergen Şıngıs'ın urpağı edin. Bugün mü ne? Kırıksamız dep bir kalıptı kasmağdaydan kak kayırıp şırık buzduk. Benim kolumdan kelgene Ejelgü Turan'ın kündigin Ejelgü Kazak degen tayfanın bəsire sığıp bekitu et.
maksatıma jettim be? Jetpedim be? Onu kazak degen el bilet. Men bugün Әкем Жәнібек жария еткен қазақ елінің туын қайта қадап отырмын. Жеңдім деп тұрған мен жоқ. Қуанышы қасқағым, қасіреті өмір бақи ұмытылмас. Өкініш. Ақ ту ұстап, ел боламын десеңдер құшағым ашық. Көк ту ұстап, ереуілге шығам деп енді мені қажау сұпалмаңдар. Ханием, осы біз тұтқынбыз ба, қонақпыз ба? Тұтқын болсаң, аяқтағы бұрау, қонақ бұрау қойда! Мен Ташкентте Сүйінші қожаның билігіне берем. Ел арасындағы татулық пен достықтың дәнекері болсын. Сонмаған Өзбектің ұлы ханы Абу Аль-Хайырдың немересіне не қалды? Хиуалықтар сенен күте-күте күдерін үзген көрінеді. Естуімше Хиуа және Бұхар хандықтары салтанат құрыпты деседі. Мен саған жүзді қол берем. Бардағы билікті тартып ал. Жоқ. Сен маған өзбегімнің мұңдығын бересің. Өзбегімде өзіңнен басқа өлермен қалған жоқ. Оның үстіне сен Хиуаға жетем дегенше сатып кетеме деп қорқам. Бәрібір бітім жоқ. Бітім жоқ. Маған Хиуада, Бұхарада, Ташкенде қажет. Қажет! Саған! Саған ел емес, тақ керек. Аржағында Герат бар, Ауған жатыр, бардағы билей бер. Қойынсыз! Сүйінші қожа мен Мұхаммад Сұлтанда күймесін дайындап, сұлтанға лайық бел әсіріп шығарып салыңдар. Енді қайтып, қазақ деген елге аяқ аттап, бас сұқпайтын болсын. Бәріңе де ұзын арқан, кең сау. Бәріңде қасым салған, қасқа жолды ұмытпаңдар. Қасен, жеңісіңнің құнына жетерлік сый берем.
мен не қалайсың? Қалыңдық таңдасаң, қалың малын өзім өтейін. Менің жарым. Міне. Жүзімді қанныңыз бар секілді ғой. Қаниен әке. Мен 7 жасымнан кездікпен ойнадым. Сен маған әке болдың. Мен сенің балаң едім. Сарбазыңда болдым. Сардарыңда болдым. Енді қарумен қоштасып кеткелі тұрмын, әке. Босатыңыз мені. Қайда бармақсың? Қазақ болам. Онсыз да қазақ емеспісің. Жоқ. Мен жауынгермін. Қазақ деген ешкімге бағынбаған, Алладан басқа ешкімге табынбаған, малын бағып, ұрпағын жер көкке жайған еркін халық. Хан Емеке, босат мені. Көктегі қыран секілді, қайда қанат қақсаң да еріктісің. Терістегі қонысың қарқаралы, жайлауың Алтай, суатың түстіктегі Балқашқа құяр жет өзен. Малыңды жайықтың жағасына дейін өргізесің. Базарын, сыр бойындағы бүкіл қалалар, Түркістан мен Шымқала, оған таразды қос. Отарлық болса, ар жағында тәшкен бар, ол да өз қонысың. Ал енді, Әлемді бара қой. Бара қой.